Má kannski segja að það vanti hjá mörgum furðu. Hversu margir áhorfendur eru komnir hingað í kvöld þrátt fyrir tap á föstudaginn var? Það ekki nema ánægjulegt það að segja. Gaman að sjá að íslenskir handboltaáhugamenn styðja vel og dyggilega við bakið á íslenska landsliðinu. Nú, hér hjá mér Guðmundur Guðmundsson. Guðmundur, velkominn aftur. Takk fyrir. Nú, við töluðum aðeins það hér í 1919 í kvöld. Hvernig okkur litist á þennan leik? Þú hefur náttúrulega ekki breytt þinni skoðun og telur að laga byrja varnarleikinn fyrst og fremst. Já, það nú kannski fyrst og fremst, en einnig að þá myndi ég vilja sjá agaðari sóknarleik. Mér fannst á köflum í fyrri leiknum að menn var full fljótir á sér, sérstaklega í fyrri hálfleik og tímabil í síðari hálfleik. En ég held að númer 1 og 3 verðum að laga varnarleikinn og markvörsluna. Og Ólafur Geinarsson menntamálaráðherra hefur heilsað upp á leikmenn, hann heiðursgestur hér í kvöld. Og þá komið að því að hlýða á þjóðsöng Íslands, Hvítar Rússland á enn ekki þjóðsöng. Að þá eiga þeir ekki enn þá sem eigin þjóðsöng. En þá hittir Íslands með þjóðsöngi. Þá eru leikmenn tilbúnir í slaginn eftir að þeir hafa þá tekist í hendur hér en það nú svona siður þeirra sem að alla jafnan standa frammi fyrir baráttunni niður á vellinum. Nú, það eru breytingar á íslenska landsliðshópnum fyrir þennan leik í kvöld frá því á föstudaginn var. Nú inn í hópinn kominn Gústaf Bjarnason sem og Bergsveinn Bergsveinsson. Bergsveinn kemur fyrir Sigmar Traust en Gústaf kemur fyrir Konráð Ólafsson. Þar með breyting á byrjunarliðinu og Davíð Sigurðsson sem lék sem leikstjórnandi í byrjunarliði Íslands á föstudaginn byrjar á bekknum en Héðinn Gilsson hefur leikinn sem leikstjórnandi fyrir dag. Og það breyting Guðmundur sem ekki kemur okkur á óvart í sjálfsvíð því að Héðinn kom mjög vel út eftir hann færði sinn á miðuna í síðra hluta leiksins á föstudaginn. Já, það út af fyrir sig mjög eðlileg breyting en það má þó nefna það að Héðinn færði sinn á miðuna eftir að Sigurður Sveinsson var tekinn úr umferð eða maður kom þar út á mótunum á vagnum. En það gæti orðið erfiðara fyrir hann ef að þeir myndu spila með senterinn á miðjum vallarhelmingnum, sem sagt á miðjum vellinum, þannig að þá gæti orðið erfiðara vik fyrir hann. Í spjalli sem ég átti við Þorberg Aðalsteinsson hér fyrir leikinn í kvöld, þá átti hann von á því að þeir auðvitað rússarnir settu mann fram á vellin og það þá hann Mínevski, hann Mínevski nr. 11 eins og á föstudaginn, en Þorbergur var ekki með það á hreinu hvorum megin hann stæði eða hvar hann stæði.
ég held að heimir núna að það sé alveg á á tæri. Ég reikna með að byrja á miðjunni og þeir þreyfi sig áfram með Já. Með varnarleikinn. Forsbergur óttaðist jafnvel hann byrjaði strax á Sigurði Sveinssyni því að Mironovic þjálfari Rússanna honum fannst mikill sigur að koma í leiknum á föstudaginn við sjáum hvað setur nú Gunnar Beinteinsson byrjar í vinstra horninu og þar með þá ein stöðu breyting eftir frá því á föstudaginn það Júlíus Jónasson sem að hefur leikinn í sókninni núna vinstra megin fyrir utan og þetta kannski sú uppstilling sem kom best út í leiknum á föstudaginn var sem að byrja hér leikinn Já ég sammála því það þegar á leið á leikinn og þá var þetta það sem að gekk best Nú það ekki liðnar nema Já, ég veit ekki hversu margar sekundur því að klukkan hefur ekki farið í gang hér í Laugardalshöllinni. Svo væntanlega reyna að hefja leikmenn leikinn að nýju. Hún sýnir ennþá 0 eins og við sjáum á tíma klukkan okkar hérna eða tíma borðið. Og staðan vitanlega 0-0 því að leikurinn rétt að hefjast. Nú við eigum möguleika og möguleika ekki í þessari keppni. Þeir eru fyrir hendi ennþá. Það sem þarf að gerast til þess að við komumst til Portugals úr því sem komið þar að segja í úrslitakeppnina það að við þurfum að vinna Hvítrússa með góðum mun hér í kvöld. Þeir þurfa síðan að fara til Króatíu og vinna Króatana með töluverðum mun og við þurfum síðan að leggja finna að velli hér eftir viku með mjög miklu mun. Þannig að þetta nánast útilokað. Já, má eiginlega segja það. Ég held að við En þá kann að spyrja hvers vegna ætlum við að leggja allt í þennan leik í kvöld. Nú auðvitað gerum við það í hvert einasta skipti eins og Þorbergur Aðalsteinsson eins og landsliðsþjálfari sagði við fyrir leikinn. Mönnum í mun að sýna að þeir standi ekki Rússunum langt að baki eða þá nokkuð. Þeir vilja sýna hér strákarnir í kvöld og þjálfara landsliðsins að við séum með eitt af bestu handboltanæstuðum heims. Með sigri þá ætla þeir að sýna það hér í kvöld og við skulum sjá hvort að það gangi eftir. Og þá er leikurinn hafinn eins og tekið eftir hérðin hér á miðjunni Sigurður Sveinsson uppér og hann skorar Þarna opnaðist vörninn Sú rússneska mjög á miðjunni Og við gátum nú ekki hann að séð henni að þetta endaði með marki Þetta sjáum við hvernig hérðin dregur til sín tvo varnamenn Og Geir blokkir hann mjög vel fyrir Sigurður Sveinsson sem hann nær að koma góðu skoti þarna markið og Þetta var mjög fallega að gera. Það sem kannski var gafrinni verðið leikir á föstudaginn var það Dagur Sigurðsson sem lék á miðjunni dró ekki mikið vörnina saman á rússnesku þannig að það losnaði lítið skytturnar aðrar. En hér það hins vegar Gennadi Kalebo sem var yfir við kolan á föstudaginn og skoraði 7 mörk. Hann hefur ekkert fyrir þessu. Og Bergsveinn Bergsveinsson, ég gleymdi nú að geta þess hvað var þar stöðubreytingar við að við byrjunarlið íslenska frá því á föstudaginn að hann hefur leikinn hér í markinu eins og glöggir áhorfendur að eitthvað strax séð Sigurður Sveinsson hér með boltan og þetta aukakast á Hvítrússana sem leika nokkuð fasta vörn án þess kannski að vera grófir Það má eiginlega segja það en ég raunar tel það að þessi vörn raunar langt frá því að vera neitt yfirburða vörn sem slík, hún sterk og þetta eru líkanlega sterkir einstaklingar en ég ekkert mjög svona imponeraður yfir þessari vörn sem slíkri. Júlíus Jónasson vinstra með utan, hliðin á miðjunni. Ég gefur Geir Sveinssyni merki það koma sér fyrir á ákveðnu stað á línunni. Valdimar Grímsson kemur úr hlaupandi inn á línuna. Hliðin á Júlíus upp í loft eða hvað, með skot og gott mark hjá Júlíus Jónassyni. Hann skorar hér fyrsta mark sitt í leikum, annað mark Íslands 2-1. Sjáum þetta hér aftur. Þetta sjáum við að vel að gáða að Valdimar var einnig frýr á línunni þarna. Júlíus Jónasson skoraði 2 mörk á föstudaginn. Strax kominn á blað hér eftir 20 mínúta leið. Og Jankimovic hér á sínum stað. Skot í vörnina Héðinn að fara hér út af. Héðinn Gilsson virðist hafa farið úr axlarliðnum eða hvað að nýju. Sjáum það kannski hérna. Héðinn hefur yfirgefið völlin og það var náttúrulega ekki nema sögum að spyrja. Gal opnaðist völlin. Ég tók nú ekki eins og eftir því hver skoraði þetta mark því að mín athygli öll beindist að Héðinni því að þetta auðvitað mjög alvarlegt mál fyrir íslenska liðið. Komist Héðinn ekki í gang? Nei, það nú ekki öxlina eða hvað. Ég skal ekki segja nákvæmlega. En hvað það, við skulum snúa okkur að leiknum að nýju og það Geir Sveinsson sem að skorar hér eftir sendingu frá Sigurði Sveinssyni
Sjáum þetta hér aftur, Sigurður Sveinsson. Sjáum við hér með sendingu glæsilega aftur fyrir sig. Frábærlega vel gert þetta. Sigurður Sveinsson, hér fer hérinn í bað. Hvort þetta úlliðurinn, veit ég ekki. En hérinn fór úr axlalinnum skömmu fyrir áramót. Þetta verður að það hefði haft einhver áhrif hér. Hér, æ, æ, jú, ná íslensku strákarnir boltanum. Það stendur Dína og Fítur og svona staðan 3-2, vörninn góð hér. Þessa stundina, Patrik Jóhannesson hér núna þessa stundina í sóknarleiknum og Guðbjart hér það fyrsta í þessum leik og það á Júri Karpú. Það er afar slæmt að missa hérinn en Dagur Sigurðsson kominn inn á miðjuna. Dagur náði sem ekki strik á föstudaginn, til miklu meira heldur en að sýndi á föstudaginn Dagur Sigurðsson. En við erum að tala hér kornungan dreng. 19 ára gamlan sem að hefur nú ekki sömu reynslu og marg reyndir landsliðsmenn. En einn af framtíðarmönnum í íslenskum handbolta Dagur Sigurðsson, feikilegt efni. Það ábyrða hlutingum undir að leika sem leikstjórnandi í íslenska landsliðinu svo mikilvægum leikjum. Það mjög erfitt og Dagur á framtíðina fyrir sér. Hér brotið á Sigurði Sveinssyni. Sigurður reyndi þarna að brjótast í gegn en maður komið kannski heldur og innanlega og brjóta á sér nánast. Hér þrumu skot frá Sigurði en í stöngina. Óheppinn Sigurður og hraða upphlaup. Sjáró Varof hér og hann skorar örugglega fyrsta mark sitt í leiknum og þriðja mark rússana. Staðan 3-3. Sjáró Varof eldfljótur fram. Kannski var íslenska liðið of seint að bakka eða helst til of lengi að bakka til bakka. Þeir voru heppnir rússarnir, þeir fengu skotið úr stönginni beint í hangið og gáttu þannig hafið hraðaupphlaupið strax. Valdimar Grímsson, Sigurður, Dagur. Og þetta aukakast auðvitað á Júri Karpúk. Jæja, hér hérinn kominn aftur, öndum við léttar þá. Beindinsson reynir hér að fara í gegn og aukakast. Það sjálfsagt fyrir Gunnar að reyna þetta. Við þurfum að fá meiri ógnun úr vinstra hóttinu til þess að reyna að draga vörnina meira í sundur. Og það sjálfsagt að reyna þetta. Já, þeir höfðu litlar áhyggjur á hóttaleiknum á föstudaginn rússarnir. Konráð Ólafsson lék þá lengst í hóttinu en var ekki alveg nóg ógnandi. Og eflaust það skipur bara þjálfurunum Þorbergi og Einari að Gunnar ógni tölverð til þess að draga sér athyglina og losa skyttuna. Július upp hér, áfram hér á dag, Dagur út í hornið á Valdimar og þetta lítur að vera vítakast. Já, Jakimovic, sá sterki sem að braut á Valdimar Grímssyni. Og það Sigurður Sveinsson sem að fer á vítalínuna í stöðunni 3-3. En það varið Mínevski í markinu ver glæsilega frá Sigurði Jakimovic að þar í gegn. Það brotið á honum og Bergsveinn varði þar að auki. Sigurður Sveinsson náði ekki að koma okkur yfir þarna. Það var mjög góð markvarsla hjá Alexander Mínevski. Vá, styrta Hvítrússvættir hér upp. Jakimovic, Barasenko. Jakim, þetta var vel varið hjá Bergsveinssyni. Las þetta hárrétt. Þetta var vel gert hjá Bergsveinni, hann var einfaldlega mættur þarna í hornið og... Bergsveinn Bergsveinsson kominn hér í markið, kominn inn í hópinn fyrir Sigmar Þröst Óskarsson og hér kemur hérna Gilsson inn á nýju. Og klappað lofi í lofa. Valdimar og Sigurður og Héðinn og Valdimar allar hann í gegn, nei góða sendingu hér á Sigur Sveinsson og Sigur út í hotnið á Gunnar. Gunnar finnur hér Héðinn Gilsson og Héðinn inn á línuna á Geir en aukakast á Hvítrússana og upp á þeir nú öxlum og þykist ekki að það var gert en við tölum nú aðeins það hér og komum inn að það að Guðmundur á föstudaginn að dómararnir þýsku dændu nú já, flest vafaatriði gegn okkur á föstudaginn. Ég held að það sé nú einhver blöðum það að fletta. Ég held að það var allavega á tímabæli fannst okkur það og það spurning hvernig þetta þróast núna í kvöld. Július, inn á línuna á Geir, það hann tekið hraustlega á Geir.
Júri Karpúk, feikilega sterkur í vörninni. Og hérinu upp og glæsilegt markjá hérni, eins og hann gerir svo rosalega vel með þessum einkennilega skotstýr sem að er nú ekki algengur í dag. Þetta gerði hann tvívegis í fyrri leiknum og það er eins og þeir hafa ekki náð átta sig almennilega á þessu. Hann náði þarna sveigja hendina framhjá Barbasinski og náði mjög góðu skot á markið. Það er ekki margir leikmenn sem beita þessum skotstýr. En hér er brotið á Hvítrússunum og það er bara Sjenko og miðjumaður Snjalli sem að fékk að finna fyrir því þarna í íslensku vörninni. Bara Sjenko og Kralepa, hérna boltan. Parasenko og upp er hann stóri en Parasenko fær ég boltan aftur ég nú bara að verða að reyna að fiska aukakast í að þeir voru nú alveg að reyna á rassi með þessu sóklu Hvítrússvarnir og jákvæmt að sjá þarna til varnarinn hefur þarna náðu þeir að blokkera skot frá Kalepa og það er mikilvægt þeir þurfa bara að passa sig á því að ganga nógu langt út á mótun Parasenko og Jakimovic aukakast Hersveinn virðist vera þarna í þokkalegu stuði að því að sjá og hann hvetur sína menn hér áfram og þannig hafi verið dæmt aukakast og það nú Dóttur Bergsveinn að verða fyrir þessu skoti og halda sér í stuði hér Kalepa út í hotnið og Mínevski og Bergsveinn ver Bergsveinn Bergsveinsson ver hér vel frá Andrei Mínevski Stalan 43 fyrir Ísland hér Þessi leikur í kvöld telst heimaleikur íslenska liðsins. 10 mínútur rétt rúmar liðinar á leiknum, 4-3 og Jenny Gilsson hér með boltan, Sigurður Sveinsson og Valdimar. Jeðin og Július í gegn og hann skorar. Þeir vilja nú fá ruðning hér á Július, það hefði aldrei verið. Það held ég að sé engin, þetta var fullkomlega löglegt mark og mjög vel gert. Sjárovarov sem að kemur hér laupandi úr hotninu, sjáðu þið, og hann í teig, langt inn í teig, hann vítakast ef eitthvað var. 5-3, tveggja marka munur. Við ætlum að hafa þetta hér, sýna að þetta var bara grís hjá Rússunum á föstudaginn. Parasenko og brotið á honum. En ennþá ver Bergsveinn, þráttir að Parasenko hafi nú ekki náð fullkomnu skoti, að þá það hefur það sitt að segja fyrir markverðina. Vera í boltanum. Hann bara Og Kristjánsson hér á móti honum. Vel varið, æjæ, þarna voru þeir óhefnir í æja. Þeir voru lengi átta sig rússarnir. Það voru þeir Július og Jón sem vörðu þetta skot. Parasenko í gegn fyrir hann, þetta aukakast á Jón og Guðspjald. En það sennilega Gunnar Beinteinsson sem fær það. Hér stendur fólk á fætur. Öskur eitt yfir þessum Þýsku dómurum fyrir gefurkomendur. Það allt annað að sjá til íslensku varnaruna núna í fyrirleiknum. Við sjáum að þeir eru búin að blokkera núna tvö skot frá Kalepa og miklu meiri vinsla hjá þeim. Og þarna var Július Jónásson sterkur að geta haldið Barbasinski. En það ekkert lítið tröll. Rússinn númer 10 á línunni, Kalepa og ennþá fer boltinn í varnarveginn. Glæsilega hér og hraðaflip hér. Það Geir Sveinsson og Jón Kristjánsson. Finnur hér Valdimarann í hotninu, en Valdimar sleppur ekki, það brotið á honum. Og aukakast, vel gert hjá íslensku vörðinni, allt annað að sjá til hennar eins og Guðmundur sagði. Við erum við föstudagsleikinn og við getum hér náð þriggja marka forustu með marki í þessari sók. Mikið stuð hér og mikið stemning í Laugardalshöllinni, ekki eins margir áhorfendur og á föstudaginn. Þetta Guðspjald á Mínevski, númer 11. Það ótrúlega hvað Sigurður duglegur við að koma boltanum til Geirs. Þeir hafa engin svör við þessu Hvítrússarnir. Handleikindar á Sigurður, þeir geta sveikst og beikst alveg í allar áttir. Þetta engu líkar en garðslöngum sem að sveiflast er til og frá. Þeir vita ekkert hvað hann stendur á sig veðrið þegar að Sigurður Sveinsson með boltan Hvítrússarnir. Fyrir utan það Sigurður virðist hafa augu í hnakkanum. En staðan hér 5-3, góður sóknarleikur hér fyrstu 12 mínútur og varnarleikur markvarslan ágætis lagi, Bergsveinn varið tvö góð skot hér. Valdimar, Héðinn, Július, og Héðinn, og aukakast á Mínevski. Nú
og fær boltinn líka ganga mun meira Gunnar. Það einmitt að ég ætlaði að fara að nefna það hér að það allt annað að sjá til þeir. Þeir gefa sér núna tíma í sóknarleiknum. Það það sem við þurfum. Sigurður hér með skot og inn í aftur en Sigurður sem orðinn 34 ára gamall var með lendingahjólin niðri þannig að það var dæmt á hann lína og Mínevski fer hér inn og hotinn Bergsveinn ver og Geir nær frákastinu Bergsveinn Bergsveinsson virðist vera í stuði það skiptir nú ekki svo litlu máli hafa markverðina í góðu lagi í svona leikjum og Patrikur út í hotinn á Valdimar og þarna varði Mínevski annars skot í leiknum en Patrikur kemst hér á myndi þetta eitthvað sem við kunnum að meta hér Já, góð stemning hér eins og áður segir í Laugardalshöllinni og miklu mun fleiri áhorfendur heldur en að maður þorði að vona miðað við tapið á föstudaginn og líka miðað við þá möguleika sem að íslenska liðið hefur í kenninni. Sannarlega ánægilegt, þetta minnum bara komið góðu dagana. Það voru 3000 yfir 3000 manns í höllinni hér á föstudaginn. Hversu margir núna þori ég ekki alveg að hlutir að Sigurður Sveinsson hér. Og sáuði þessa, æjæ, Valdimar. Var óheppin þarna mjög en sendingi frá Sigurði við bara verðum að fá að sjá þetta aftur þegar tækifærin til bara til þess að sjá sendinguna frá Sigurði þannig að hægt að skrifa heila bók um þessa sendinga Sigurðarins um tveimur lengjum þar hafa nú verið með fjölbreyttasta hættu þetta var frábært mark hjá Mikael Jakimovic sem skorar hér fyrsta mark sitt í leiknum og minkar muninn í eitt mark sjáu þið, hér gera alla íslensku vörðina skítrænda með því að leggja hana Þykja skjóta, sjáu þið sendinguna frá Sigurði, hopp, í gegnum kloppan, Valdimar opið með skotið í slána borboltið á samboltið. Það gott að fá mark fyrir þetta, bara út af sendinguna Sigurði, sendingu Sigurða. 15 mínútur eftir af fyrri hálfleik, 5-4 okkur í hag, Július, hopp, Sigurður Sveinsson, inn á línuna Geir og þarna hann Garku heldur grófur við fyrirliðan okkar. Hefði ég vilja sjá tveggja mínna brottisun, hann einfaldlega tekur Geir Sveinsson þarna og heldur honum og... Og verðskulda tvær mínútur fyrir það. Hann Júri Garku lítur að fara að bjúka út af Ára Sigurður Sveinsson. Og inn á Geir. Þetta var hann ekki inn í teigan sjálfar og... Þarna vantaði hestumunin að Geir næði að góma knöttinn en... Því miður, þetta kemur bara næst. Sigurður Sveinsson er það maður á bak við línusendingarnar hér. Július, Gunnar, Július, á Sigurð og Sigurður Valdimar, á ekki að opna þarna. Og hér á Július og hann upp, frumur skot, Geir nær frákastinn og skorar! Valek, Mínevski varði reyndar en Geir Sveinsson var réttum maður á réttum stað og skoraði sjötta mark Íslands staðan 6-4. Þetta skot varð að koma, við vorum að renna á tíma. Já, það var engin spurning, það þurfti að skjóta í þessari stöðu og vorum hefnir þarna og velgerð því að geira að nýta þetta frákast. Nakimovic, Barashenko inn á línuna, Barbasinski við náum boltanum enn einu sinni og góð sendi hér á Gunnar og hann í gegn og skorar! Þetta var lagleg og nú virðast hlutirnir heppnast og það er gott veganesti svona snemma í leiknum. Geir er hér með glæsi sendingu á Gunnar Beinteinsson sem hleypur undir boltann og skorar frábærlega vel framhjá Mínevski. Fyrsta mark Gunnars í leiknum. Þriggja marka munur, 7-4 okkur í hag. Og Jakimovic með skot yfir. Takk fyrir. Bergsveinn, vinnur hér Jón Kristjánsson. Hann á Geir Sveinsson, Jón aftur. Július. Július í gegn. Og Mínevski varði. Og Barashenko nær boltanum og Gunnar reif af honum boltan bara hreinlega ekkert gróft við þetta, kannski fyrir lítið frekja en það allt í lagi. Gott hjá Gunnari, sýndi í keppnisskap, gott þarna, stöðaði þessa skyndisókn Rússanna, staðan 7-4 og allt verðist verið í fínu lagi. Jakimovic, Jarovarov, Barashenko. Barbasinski hefur komast mjög vel fyrir línusendingar Rússanna hér. Dagur, Nasso Jón og Július og Patrikur. Og hvar Valdimar, hann þarna já. Og róa þetta niður og skipta út af í vörn og sókn eins og það heitir. Patrikur Jóhannsson og Jón Kristjánsson fara út af í
þegar að snýra sóknarleiknum. Sigurður Sveinsson og Héðinn Kilsson komar á inn á. Þetta er ég, það er bara nógan tíma í þetta. 7-4, 12 mínútur eftir að fyrir hálfleik. Valdimar, Sigurður. Og aukakast hér á Mínevski, númer 11, sem að leikur mjög vel þarna í þessari stöðu, Guðmundur, það ekki hægt að segja náttúrulega. Já, það hann hefur spilað vörnina mjög vel í þessum báðum leikjum, eða það sem af þessum leik og í fyrirleiknum. Og það mjög erfitt að komast fram hjá honum. En það sem að mér finnst mjög jákvætt núna við leik íslenska liðsins að þeir gefa sér miklu meiri tíma núna í sókninni. Og nú erum við með vanlega stöðu 7-4 og nú þurfum við bara að spila upp á mark. Vegna þess að ég hef þá trú ef við náum fjögurra marka forskoti þá geti það haft þau áhrif að Pítursonir eru óþolinmóðir. Færu það að stytta hjá sér sóknirnar jafnvel. Við vorum að tala áðan hann Mínevski sem leikur fremstur í vörð Rússana svo að áhorfendur séu með á nótunum. Númer 11, hruflar leikinn oft á tíðum en honum nú kannski ekki tekið steins vel upp núna eins og á föstudaginn. Betur fer, Július, Sigurður. Æ, þarna reyndi Sigurður enn eina ævintýrasendinguna en Andrés vant, þá tókst það ekki. Barbashinski og Barashenko, Mínevski og Bergsveinn ver! Bergsveinn fór þarna lista vel út á móti Mínevski. Það að segja sko Bergsveinn það sem af þessum leik þá hann búinn að verja hreint frábærlega vel í markinu og mörg af þessu hafa verið dauðafæri og hann á hróskili fyrir þetta. Ég myndi vilja fá að sjá þessa markvörslu aftur ef að hægt væri. Það vil ekki segja að íslensku strákarnir gefi sér góðan tíma hér í sókninni. Jæja, kannski líða með það. Því að Bergsveinn vissi nákvæmlega hvað Mínevski ætlaði að gera. Og Geir vissi boltann hér, aukakast. Júlíus reyndi sendingin og ger. Hér sjáum við markvörsluna og það sem Bergsveinn gerir, hann hoppar upp. Hann veit alveg að Mínevski ætlar að skjóta yfir höfuðans. Vissi nákvæmlega hvað klukkan sló. Kannski búinn að skoða drákinn. Og því varð hann svona vel Héðinn. Sigurður. Og Héðinn. Gunnar og Héðinn. Og Héðinn reynir að spila sig frían. Og skorar! 8-4! 8-4! Héðinn Gilsson skorar hér annað mark sitt í leiknum. Þeir hér hátt í loft upp, sjáuði. Hátt í loft upp. Það ekki hægt að stöðva Héðinn þegar hann kemst á skrið. Það ekki aðeins að Héðinn sé yfir 2 metrar á hæð. Heldur hefur hann mikil stökkkraft. Og hér aukakast dæmt á Patrik Jóhannesson. Það 8-4, 9.5 mínútur eftir að fyrri hálfleik. Og Enver Bergsveinn. Og frá Kalepa núna. Bergsveinn var í 5 skot. Bergsveinn hefur komið mjög vel inn í þennan leik hérna. Var ekki í hópnum á föstudaginn en var styrkt upp hér í byrjunliðinu og hefur svo sannarlega sýnt góða markvörslu. Héðinn hér með boltan, Július. Sigurður og Héðinn. Og Sigurður Sveinsson. Og Július. Og hann þar í gegn, en það búið að lauta hér. Og Guð á Genadi Kalepa, risan í rússneska liðinu. Og svo fer hann bara út af. Þegar hann á ekki að leika varnarleikinn. Inn á kemur Andri Klímovets, númer 9. Þjóðverðarnir dæma þennan leik eins og á föstudaginn. Þeir heita Gremmel og þessi bara bræður. Geti ég trúað. Þetta er Gremmel. Hér er brotið á Sigurður Sveinssyni. 8-4 og 8 mínútur eftir af fyrri hálfleik. Fín staða hér. Og allt annað að sjá til íslenska liðsins. Sigurður. Og Július. Héðinn. Og Héðinn aftur. Sigurður. Sigurður. Það hann held ég sýndi Rússonu það í tví eða þríganga hann hugðist gefa þarna línusendingu en var sannlegast að plata þá alltaf og plata þá okkur hérna líka. Sigurður hinn ótrúlegi Sveinsson. Hér með boltan, Héðinn og Július með skot en í vörðina og við fáum hotkast.
Nú gengur okkur þessa stundina illa að vapna rússnesku vörnina. En það sem þó allavega jákvætt við að við með fjóra marka forystu og tíminn vinnur með okkur núna og það um að gera að gefa sér núna góðan tíma. Það þurfum ekkert að flýta okkur á örvænda. Sigurður Sveinsson bombar boltanum í markið eins og honum einum lagi. Og skorar annað mark sitt í leiknum. Það einmitt þetta einmitt sem getur gerst þegar að sóknirnar eru hafðar nógu langar. Að þá sofnar vörnin hjá Kvítrússunum á verðinum og þá akkurat getum við fengið færi eins og þetta. 7 mínútur eftir að fyrirháleik 9-4, 5 marka munur og Júlíus Jónasson brotlegur. Júlíus Jónasson brotlegur, hann var óanað með þennan dóm. Ég held að ég sammála Júlíus í að fara sent og var sniðugur, hann kipti Júlíus í niður með sér eins og hann liti út af þannig að Júlíus var að brjóta á sér það. Og Jakimović með skot fram hjá vítakast inn á línuna fóru þeir íslensku strákarnir til þess að stöðva Jakimović og því auðvitað vítakast og Jakimović fer á vítalínuna og nú skulum við bara vona að Bergsveinn verði þetta fór hún hér góðan leik nei, ekki tókst að Hvaða markvörður hræðist nú ekki skotinn úr víta köstunum hans Jakimović? Þetta ekki maður 3, 4, 5 metrar á milli markvarðar á Jakimović þegar hann tekur vítinn. Jæja, 9-5. Jakimović skoraði þarna annað mark sitt í þessum leik. Það eru fjórir Íslendingar sem hafa skorað 2 mörk hér. Héðinn, Geir, Sigurður og Júlíus. Og Gunnar Bindinsson hefur skorað 1 mark. Bergsveinn varið 5 skot. Héðinn Gilsson hefur boltan. Sigurður. Og þá Patrikur Jóhannesson sem að ég komin inn á og skorar leysti þarna Júlíus Jónasson af Hólmi í sóknarleiknum Patrikur stjörnumaður Jóhannesson og skorar hér gott mark með góðu stöki kemst þá á blað hér í þessum leik skoraði þar tíunda mark Íslands 10-5 og Jakimović með þrumu skot flýsaðist úr stönginni Patrikur hér með boltan og Jón Kristjánsson og Patrikur aftur Þetta aukakast Já Þarna hefði nú mátt gefa á Valdimar Grímsson Hann var þarna dauðafrýr í þó nokkuð tíma í þessu hraðaupphlaupi Því miður þá sáu þeir hann ekki Langt fyrstur fram þarna Valdimar Það líka spurningumundur á maður að vera að taka áhættuna í stöðunni 10-5 bara að spila langar sóknir og Skulum bara að segja það En við kannski sjáum það núna Mér sýnir sem svo að rússarnir sé að stytta hjá sér sóknir Þeir eru núna 5 mörgum undir og mér finnst vera vart við óþolinmæði hjá þeim í sóknarleiknum Óþolinmæði í rússa sóknarleiknum en ekki hér í okkur Við höfum lengt okkar sóknir síðan á föstudaginn Og Sigurður Sveinsson með sendingu á Héðinn og mark og þarna gaf opnuði vörnina strákarnir. Og það gerði Patrikur Jóhannesson kannski með því að hlaupa úr skyttustöðunum niður á línuna. Sjáum það hleypur hér með fram vörninni, Patrikur inn á línuna. Héðinn færi sig yfir hingað og hér allt galopið. Mjög vel útfært leikir við þarna. Og við sjáum það að ef þeir spila saman að þá þessi rússneska vörn alls ekki svo sterk. Og þarna Patrikur Jóhannesson að líta gula spjaldið eftir að hafa brotið á Jakimović sem að hefur hlaupið kappi kinn held ég líst ekki á stöðuna honum Mikael Jakimović einum besta handkantismanni heims sem hér með boltan Kaleba en Bergsveinn ver sjötta skot sitt í leiknum Bergsveinn Bergsveinsson hann í stuði Bergsveinn kallar fólki hér í höndinni. Já, Bergsveinn var hlýjar móttökur hér í Laugardalshöllinni enda á hann það alveg skilið. Valdimar Grímsson, Sigurður og Héðinn, Patrikur, Sigurður. Þetta líminu með ró og má hér eitt aukakast. Sjá að Sigurður gífurlega vel ógnandi þarna á vængnum og það mjög jákvætt að sjá til þess að hann að reyna að draga til sem þarna sendirinn og koma boltan sem yfir hérna vinstri vængin á Héðinn. Sigurður og Valdimar og hvað? Þarna var Valdimar Jóhannesson fyrir, sýndist mér einhver miskilningur þetta í sóknarleiknum og hér
það Klímovets sem að fyrir gegn og vítakastan á Geir Sveinsson. Spurning hvort við fáum að sjá hvað gerðist í sóknarleiknum þarna áðan hjá okkur áður en að Jánki Móvits tekur vítakastið eða strax á eftir, ég veit það ekki. Jánki Móvits er komin hér á vítalínuna. Skorar Jánki Móvits þriðja markið í leiknum og annað markið úr vítakasti. Það sem ég sýndist gerast áðan heimir að þeir settu í gang leikkerfi og Valdimar, það sem að Patrikur hefur átt að blokkera fyrir Valdimar en einfaldlega var ekki til staðar neinn prufa og þeir dæmdu þarna sóknarbrauta Valdimar. 11-6 er staðan, okkur í hag, 5 marka munur, 2 mínútur eftir að fyrri hálfleik. Patrikur hér með boltan, Gunnar. Patrikur hér aftur. Sigurður. Út af við 2 mínútur með Barbasinski eða herða Júri Karpúk, já. Júri Karpúk fínir sig í 2 mínútur. Ekki grátum við það. Þeir eru, manni sýnist þeir séu farnir að örvænta að með Sigur þarna og eru farnir að taka mjög fast á honum. Sjáum þetta hér aftur. Við kemur Karpúk og Karpúk og hringir Sigurði. Bakgrinding er út af rekstur í 2 mínútur án umhugsunar. Og Sigurður Sveinsson hefur boltan. Nú ættum við að geta fundið glufu á hvítrússnesku vörninni hér. Einum fleiri. Dagur og Héðinu. Sigurður. Og hann skorar! Það spurði hvort þú mér fannst vera skreflíkt að þessu, ég skal ekki segja það. Það er kannski sjáum þetta aftur og getur þá talið. 1, 2, 3, 4. Jó, þetta er 4 skref, það er nú viðkynast. Jájá, þetta var mark og gott framtak Sigurður Sveinssonar hér 12-6. Sigurður skoraði þarna þriðja mark sitt í leiknum, hann og Geni Gilsson eru markahæstir með 3 mörg. Og Geir Sveinsson fær hér gult. Geir Sveinsson. Það gult fyrir að brjóta hér á Barashenko. Og íslenskt Pú kom þar í kjölfarið. 35 sekúndur til hálfleiks, Jánki Móvits. Það lepa hér. Og þar Patrikur Jóhannesson sem tekur hann föstum tökum. Á Barashenko. Það lepa upp hér. Hann lappar í gegn. Og Bergsveit ver! Frábærlega, Geir með sendingu hér á Valdimar. Hei, hei, halló, þetta ekki vítakast? Jæja, við fáum 10 sekúndur. Bergsveit, nei, það liggur ekki á Bergsveit. Það voru 10 sekúndur eftir að leiknum. Og nú hafa rússarnir 5 sekúndur, nei, þetta dugar ekki hjá þeim. Já, þetta búið. Og það allt í lagi, það 12-6 hér í hálfleik. Þarna hefði ég nú vilja fá vítakast í að Jánki Móvits blakaði boltanum inn í vítateiginn. En við skulum gefa boltan bara beint niður á Guðjón Guðmundsson sem að er niður á gólfinu en Guðjón ætlar að taka einhvern landsliðsmann að tali. Þakki okkur fyrir pildar hérna, ég komið með Geir Sveinsson. Geir, þetta eiginlega allt annað lið heldur en var á föstudaginn, þetta frábær leikur hjá íslenska liðinu. Já, það allt annað að sjá þetta örugglega vegna þess að við erum að bæta varnarleikinn heilmikið og spilum mjög skynsamlega í sókninni. Hann er kannski svona ekki fallegur að sjá en við erum að reyna þarna að hafa skynsamann. Og áhorfendur fjölmenn á leikinn, þeir svíkja okkur ekki? Nei, þeir eru alveg meiri áttar og þetta er búið að stórkvöldlegt og við tala ekki þennan hérna. Og við ætlum að grípa hérna Bergsveinn, Bergsveinsson, Bergsveinn, þetta er frábær leikur hjá þér. Þú hefur komið íslenska liðinu reynlega á skrið hérna, þú finnur þig vel. Varst ekki með í fyrir leiknum, var það ekki leiðilegt? Maður er aldrei sáttu að vera út í kuldanum og mér líka það illa, þannig að maður fæ tækifæri þá, bara grípum það. Hvað með síðara hálfleikinn? Það er 12-6, við ekki bara halda þessu. Þú ætlar að halda þessu? Heldur áfram að loka rammanum? Ég lofa því. Segir Bergsveinn Bergsveinsson hérna niður á gólfinu. Ég er ánægður með stöðuna í leikhléi Heimir. Ég sendi boltan aftur fyrir mig upp til þín. Já, þakka þér fyrir Guðjón. Ef að við gætum nú kannski fengið að sjá markvörslu Bergsveins þarna undir lokin þegar hann varði vippuna frá Kalepa. Því að líkt og hann varði úr horninu þarna áðan frá Andri Mínevski þá virtist hann lesa Kalepa alveg hárrétt. Kalepa er gríðarlega hávaxinn leikmaður. Hvort að tæknimenn okkar geti leift okkur að sjá þetta aftur.
En staðan hér í hálfleik eins og við sáum 12-6 og þeir eru tveir markahæstir í íslenska liðinu Héðinn Gilsson og Sigurður Sveinsson með 3 mörk. Og Bergsveinn hefur varið hvorki fleiri farið en 7 skot og öll mjög glæsilega og það stundu Guðmundur í oft dauðafærum frá Rússunum. Já já, það hann búinn að standa sig frábærlega vel í fyrri hálfleik. Og það verður líka að nefna þátt varnarinnar í þessu að það allt annað að sjá til þeirra. Það eru miklu grimmari í vörninni og taka fastar á Hvítrússunum. Og það ber að geta þess núna að í fyrri hálfleik hefur Kaleba sem var þeirra sterkasti maður í fyrri leiknum einungis skorað eitt mark. Og Jakimovic skoraði eitt mark fyrir utan en tvö úr vítum þannig að þetta segir sína sögu og einungis 6 mörk frá þessu sterka liði í einum hálfleik það mjög gott mál. Já, það því miður hefði þetta þurft að vera föstudagsleikurinn hér í kvöld en hann fór eins og hann fór 29-26. Hér staðan 12-6. Við ætlum að leita þessari frábæru markvörslu Bergsveins meðan við fáum nokkrar auglýsingar og komum síðan með vörmu spori. Ja, þetta var á svona 15 sekúndur eftir. Má ég sjá bara, getið þið klippt út hérna eitthvað? Ég sé... Jó, hérna, þetta, já. Höfum við þetta til... Já, það allt í lagi. Siggi, já, þetta góður aðdragandi, þetta nóg. Og hafðu það bara á 60-70% hraða? Ok, ég ætla að taka mig tólið og tala við frikka. Já, og velkominn aftur að skjánum hér fyrir að hefjast síðari hálfleikurinn í leik Íslands og Hvíta-Rússlands síðari leikliðana hér um þessa helgi í staðan 12-6 fyrir okkur í hálfleik og kannski hefur mesta athygli vakið frábær markvarsla Bergsveins Bergsveinssonar sem að var nú ekki í landsliðshópnum á föstudaginn en hefur staðið í markinu allan tíman í fyrir hálfleik og við vorum að leita að markvarslun hans undir lok fyrir hálfleiks þegar hann varði frá Kaleba Við skulum sjá hvernig það atvikaðist allt saman. Nú Kaleba sem að hér með boltan númer 4 fékk boltan frá Parasenko og plataði strákana hér í vörninni en ekki Bergsveinn Bergsveinsson sjáuði Bergsveinn les þetta alveg hárrétt. Líkt og hann gerði með skotið frá Mínevski úr hotninu í fyrri hálfleik þegar við endursýndum það. Og hér sjáum þetta einu sinni enn. Guðmundur, þetta vel gert hjá Bergsveini? Þetta var frábærlega vel gert og raunveruð þarna má segja sem svo að Kaleba hefði komið þarna í dauðafæri en Bergsveinn tók sénsinn á þessu og kom honum gjörsamlega í opna skjöldu þarna. Já, og Bergsveinn hefur varið sjö skot í fyrri hálfleik og það nú nærri jafn mikið og þeir vörðu allan leikinn á föstudaginn, kollegar hans. Nú Guðjón Guðmundsson ætlar að fiska einhvern strákana upp hér þegar þeir koma út úr klefanum á eftir og enn einhver bið á því. Hvítrússarnir eru hins vegar komnir út á gólfið. Og eins og áður segir staðan 12-6 hér í hálfleik. Og það sem kannski munar mestum hjá íslenska liðinu að varnarleikurinn allt annar og markvæstan leið. Hetjan til þessa Bergsveinn Bergsveinsson, þeir sem hafa skorað mörkin. Héðinn Gilsson 3, Sigurður Sveinsson 3, Geir Sveinsson 2, Júlíus Jónasson 2, Patrikur Jóhannesson 1 og Gunnar Beindinsson 1. Og Guðjón Guðmundsson hefur náð í Einar Þorvarðarson held ég. Guðjón? Já, Heimir, ég leiði Einar hérna með mér að myndavélinni. Einar, Bergsveinn í markinu, það verið eins og Bessaskur. Hvers vegna var hann ekki notaður í fyrirleiknum? Það auðvitað að spyrja þessu núna, en hérna, staðreyndin einfaldlega svo. Maður að veikum milli Jónu Líjáns á erfitt með æfa í hátíðinu. Og Sigmar Þröstur var búin að standa sig mjög vel í öllum þeim leikjum í deildinu fram að þessum tíma. Þannig að nú bara Bergsveinn að sína manni það enn einu sinni að hann næst besti eða ekki besti markmann á Íslandi í dag og hann það þessir tveir markmenn sem að spila hann leik í dag þetta eru bestu markmennir og búin að vera það síðustu 3-4 ár það ótrúlega umskipt á liðinu hvað gerist þetta fyrst og fremst spurning vilja vegna þess að varnarleikur ekkert annað en vilji og aftur vilji og við erum að berjast hérna núna fyrir líf okkar og það það sem að gera þetta varnarleikur grunnur í handbolta til að vinna þá þarf maður að geta að spila vörn vilji alls þar Allara þetta óbóðslega mikið, maður þarf að leggja sig geysilega fram til þess að ná upp góðum varnar. Við segjum hér á gólfinu áfram Ísland og ég sendi boltan á heimi. Takk að fyrir Guðjón síðar á leikuna hefjast staðan 12-6 og þróist þetta allt saman
eins og í fyrri hálfleik það hér í síðari hálfleik þá ættum við að ná 6 mörgum í plús aftur Guðmundur þá þegar staðan uppistaði kannski 12 marka munur það ekki allt of mikið ætlast til þess Ég held að það sé nú engar líkur á því en ég vona bara að þeir haldi áfram að spila sama krafti og þeir hafa gert í fyrri hálfleik og nú sjáum við að Valdimar tekur Jakimovic úr umferð vegna þess að þeir eru einum leikmanni fleiri Íslendingarnir og við sjáum hvað setur Marasenko og misjöfnum sending við fáum boltan nýtum tíman vel núna Þorbergur róar þetta niður hér með því að veifa öllum höndum sköngum sig á bernum og þeir taka lífinu með ró hvenar þeir fá inn á sjötta manninn jú, hann kominn Þeir eru með fullskipalið að nýju. Ég sé að Kvikrósundar hafa nú breytt vörninni, þeir koma nú fram út á móti Sigurði Svensinni. Eins og þeir gerðu í upphafi síðar hálfleiks á föstudaginn. Einmitt. Héðinn og Július og Gunnar. Július og Héðinn. Sigurði Svensson. Á Július. Nei. Þetta út af rekstur í 2 mínútur, alveg samkvæmt reglunum. Það Barbasinski í línumaðurinn snjalli sem að vera út af í 2 mínútur. Hann getur ekki verið að væla yfir því því að það ekki þessi hárétti dómur. Hann fór þarna utanum, þræddi sig utanum háls Júliusar Jónassonar. Það bannað að taka hálsskaut í handbolta. Sigurður Sveinsson verið meinum ferri að nýju. Það bara gott, 12-6. Héðinn og upp, það var óheppin Héðinn þarna. Þannig var hann mjög opinn, hann í raun og veru ætlaði sér að senda á Sigurð en síðan opnaðist fyrir hann glufa í vörninni og hann var í raun og veru kominn úr jafnvægi og náði ekki eins góðu skoti og hann hefði þurft til þess að skora þarna. 12-6 og við einum fleiri og inná kominn leikmaður númer 9, Andrej Klimovec sem að leikið hefur helst í vörninni hjá Kvítrússum í þessum leikjum. Taleba var í gegn og Klimovec. Út af í 2 mínútur, Július Jónasson fyrir að hrinda á bak Klimovec þarna. Þetta hárréttur dómur, það engin spurning, við verðum nú að viðurkenna það. Já, við verðum að viðurkenna það þegar við verðskuldum þetta, þannig út af rekstur í 2 mínútur. Og þarna fór Július kannski fullhakkalega aftan í Klimovec. Taleba, Marasenko, Jakimovic, Sjálovarov. Sjálovarov sendur hér á Marasenko. Bara sem komið skotum, Bergsveinn var í boltanum og hvort hann varð hann í stöngina sá ég ekki alveg. Jakimovic með skota Bergsveinn, verð. Boltinn í vörnina reyndar og þaðan í Bergsveinn. En Bergsveinn var á réttum stað. Og þetta kunna áhorfendur hér í höllinni vel að meta framgöngu Bergsveins Bergsveinssonar hér í kvöld. 12-6. Og ekki langt í það að Hvítrússarnir fáið mann sinn sjötta eða sjöunda inn á að nýju. Sigurður Sveinsson. Héðinn, lyftir hann. Valdimar. Héðinn. Og Héðinn aftur hér að leita fyrir sér. Sigurður Sveinsson gefur hér sínu vönnum skipun en nú eru Rússarnir orðnir sjöða nýju því að Barbasinski kominn inn á. Við erum eins vegar sex áfram. Stund Valdimar Sigurður auka kast á Taleba Gennadi Taleba brotlegur og við tökum okkur góðan tími þetta því að við erum að bíða eftir okkar manni hér fá hann helst inn á í sóknarleikinn en Sigurður þvílík bomba og snýr sér hér upp í stúku rekur hnefan upp í loft og þakka fyrir sig sjáum þetta hér aftur glæsilegt sko Ef þetta ratar í gegn og vörnina komandi þá ekki tænt að verja. Ég sýndist nú bara markmanni beygja sig niður, ég held að hann hafi verið hræddur. Já, Taleba hér í gegn og hann á ekki neinum vandra með þetta því að hann galopnaði miðjuna þarna og skoraði annað mark sitt í leiknum. Gennadi Taleba. 13-7. Og við erum alveg að fá okkar sjöunda mann inn á. Hann kominn. Hann kominn. 4 mínútur og 30 sekundur liðnar af síðari hálfleik. 6 marka munur. Héðinn. Ætlum við ekki að halda þetta út. Kemur okkur slæmur kafli í leik íslenska liðsins eins og gerir nú stundum.
Það var rétt von ekki. Þetta var laglegt hjá Júlíusi. Þetta lítur að vera vítakast þarna. Nei. Júlíus út í horni hér á Sigurð Sveinsson og Sigurður skorar. Sigurður Sveinsson frá sér í fullur kollamannsins þarna. Og kann að hafa gaman að þessu eins og sjá má. Stórkostlegt mark Benedikt. Frábært mark. Hann bara flöfa hér bakinn og laumar honum yfir höfuð Ívan Garpar. Og það stæður Garpar í markinu hjá Vítursson, það dugði ekki til. 14-7 marka munur og bara Senko en nú að reyna fyrst einhvern út af hér með því að riðlast hér inn í vörnina. Fær engan. Maggi Móvils. Aukakast á Július. Pressilega á Kaleba. 7 marka munur. Maggi Móvils. Og Kaleba, þetta, nei, býðum við aukakast. Já, já. Ég held að Július hafi náð að komast þarna fyrir Kaleba og slá í hendina á honum. Já, ekki Móvits. Og Kaleba, Bergsveit ver. Bergsveit varði þarna níunda skot sitt í þessum leik. Bergsveit lokar markinn á köflum. Og svo við sjáum núna til íslensku varnarinnar að þá ganga þeir miklu framar út núna móti skittunum hjá Hvítrússum. Og þar að leiðandi eiga þeir erfiðar vik að athafna sig. Og við sjáum, mér finnst vera orðið vart hérna ákveðinar óþolinmæði hjá Hvítrússunum í sóknarleiknum. Eins og ég talaði hann í fyrri hálfleik. Þetta akkvara sem getur gerst ef að liðin nær forskoti eins og íslenska liði núna. Sigurður á geðinu. Og skot framhjá. En þarna losnaði vel Héðinn eftir smá leikléttum. Og Karpú hér með boltan og Kaleba með skoti. Héðinn ver. Nei, ja, svo Bergsveit ver. Bergsveit varði þetta tíunda skot sitt. Alveg í banastuði Bergsveit F.H.ingur Bergsveinsson sem stendur hér í markinu og búin að standa allan leikinn. Hann er maðurinn á bakvið þessa stöðu. Ég held að sé ekki hægt að segja hann að þó svo að allt íslenska liðið hafi leikið mjög vel í kvöld. Þá held ég að Allt ekki hann einn að segja Bergsveinn hafi leikið manna best fram að þessu 14-7. 7 marka munur, ég vil fá hér 8 marka mun bara núna. Mark. Nú. Það var Sjárovarov sem að stal boltanum á okkur. Og Kaleba hér með boltan. Karpú, við það vissan. Jakimovic. Sjáðu, hvernig það fór með Héðinn. Gilsson, Jakimovic gaf honum hér eitt gott stuð og Héðinn hversir brýtnar. Og Jakimovic, hann þarf ekki að kunna íslensku til þess að vita hvað það þýðir. Og fá að sjá þetta aftur kannski á eftir þegar tími gefst til. Því að þetta kannski sýnir að staðan eins og hún núna fer einnig tíð taugarnar á Mikael Jakimovic. Það ekki spurning. Og nú fær Jakimovic skemmtilegar íslenskar kveðjur. Og handbolta á undan hér og Bergsveit, hann búinn að loka markinu. Það lokað núna og með frábæra sendingu á Valdimar Grímsson. Og Valdimar ekkert að fagna þessu marki núna því að hann vildi fá Jakimovic eða Mínevski, sá ekki hvora var út af. Sjáuði hvernig Jakimovic verið á þessu, sjáuði fæn, rindir hér Valdimar áfram. En ljóf aftan í hann 15-7, 8 markamunur og Valdimar Grímsson. Skoraði þetta fyrsta mark sitt í leiknum. Og Jakimovic, það gott kú áfram þegar hann fær boltan. Og kú segja þeir hér. Og Bergsveit ver! Bergsveit Bergsveinsson ver þetta 12. skot sitt. Og Július og Patrikur prófa þetta nú niður bara að stilla upp hér. Já, já. 15-7. 8 markamunur. Nú viljum við fá 9 markamun. Bergsveit alveg frábær núna í þessu leik. Varð alveg stórkostlega, tólskot og eins og við höfum séð svo oft á frábæra máta. Engin tilviljun. Og þarna var misjöfnum sendingi á hérni inn á Gunnar Bendinsson. Mínevski hér með boltan. Garpú. Og Barbasinski. Og Jakimovic. Bara áfram nýjarskvæður hér. Það er ákveðið að stilla hér bara rólega upp í sóknina. Valdimar á að klippa á Jakimovic. Og fylgja honum yfir þarna til hægri. Bara Senko vatnar í gegn.
Þar eru 2 mínútur á Júlíus Jónasson fyrir að hrinda Barashenko og þeir eru hér eitthvað ósáttir Barashenko og Júlíus Jónasson. Við sjá þetta brot Júlíus aftur ef að tími til því að Júlíus á eftir að ganga hér minnstakosti 15 metra út af. Því voru að vinnist tími til þess. Það var ósáttur við þetta, við skulum sjá þetta hér. Það sést ekki alveg nógu vel þarna en mér sýndist nú Júlíus eitthvað íta aftan á Barashenko og það það sem dómararnir vilja reka út af fyrir. Jú, jú, ég held að það sé engin spurning en hér sjálfsagt hefur Barashenko gert eins mikið úr þessu möguleiki var á en ég held að Júlíus hefur ekkert að vera æsa sig við þessu, þetta hluta leiknum og við verum bara núna að reyna að halda þessari stöðu. Á 15-7, Júlíus fór þarna út af í annað sinn þannig að hann verður að geta sín þegar hann kemur inn á eftir. Garbuk og Barashenko og Jakimovic en Bergsveinsson og Jakimovic hann bara ekkert að flýta sér aftur, hann bara skilur ekkert í Bergsveini hvernig hann fer að þessu 13. skoti sem Bergsveinn ver og Bergsveinn er kallað hér áfram í höllinni Bergsveinn 15 Hvíta-Rússland 7 getur sem við kannski sagt núna Patrik Jóhannesson og Gelin. Gunnar. Patrikur. Gelin. Og eitthvað eilítið vandræðilegt meðan þeir eru hér innum færri. Valdimar Grímsson bregður sér nú hér út í skiptuhlutverkið og Gelin skorar! Og það risið á fætur hér í höllinu og fagnað vel. 16-7, Gelin Gilsson skorar hér 4. mark sinn í leiknum. 9 markamunur. Frábær leikur íslenska liðsins og það eru liðnar 11 mínútur af síðari hálfleik það bara 19 mínútur eftir að leiknum og vörn hér hjá Patrik Jóhannessyni áfram með leikinn ekkert að dæma þetta rússarnir hafa boltan hér Barashenko og Geir Sveinsson út af í 2 mínútur og Geir er ekkert alveg sáttur við þetta Barashenko að þarna fiska annan mann út af Guðmundur í íslenska liðinu, hann kann þetta vel, sjáu þið? Já, já, hann kann þetta vel og þeir fannst að gera allt sem geta til þess að laga stöðuna. Og hér fer Ínevski inn úr hodninu, hann gat ekki annað drengurinn því að við erum aðeins fjórir í vörðinni við Íslendingar hann að þessa stundina þar að segja á vítateknum. Og það var ekki að koma í veg fyrir þetta og Andri Mínefsson skora fyrsta mark sitt af þinn leiknum. Þorbergur gefur Patrik Jóhannessyni og ráðleikingar. Mjög mikilvægt þeim að reyna að hanga á boltanum eins lengi og kostur og vinna þarna tíma. Okkur liggur ekkert á og í raun og verið betra að spila langa sókn og fá síðan dæmt á sín töf. Heldur en að afhenda þeim boltan á hérna eftir stutta sókn. Á 16-8, 8 marka munur. Við erum núna með 6 mennin á en ekki 7. Hérinn. Sigurður inn á línuna og Gunnar sáum við þetta Þetta var frábært og þetta verðum við að sjá aftur Sigurður Sveinsson er á kostum hér í þessum línusendingum, í þessum leikjum laumar boltan hér á Gunnar Beindinsson frábærlega þessu mark í staðið Gunnar Beindinsson skorar annað mark sitt þetta og staðan 17-8 og hér brotið á Barbashinski Kynjarski Kaleba út í hotnum á Mínevski og hann skorar alveg eins og áðan Andrei Mínevski, þetta allt í lagi 17-9 Nú vel gert hér Þetta var falleg leikmeta hjá þeim hann Já, já, Kaleba En staðan hér 17-9 og 17 mínútur eftir 8 marka munur Við vorum nú að Ná, leik okkur að því ég áðan að tala um 12 marka mun í lokin með að við gengið í fyrri hálfleik. Brotið hér á Valdimar Grímsson og þessu mótmæla rússarnir á bekknum. Þjálfarinn Spartak Mironovic, hundóvona með þessa dómgæslu. Ég sýndist Þorbergur gefa Valdimar orðið eira fyrir þetta. Þetta er þetta fullkomlega ótímabært skot. 17-9. Við erum með fullskipa lið. Jæðin Gilsson gefur nú merki ákveðið leikjærfi væntanlega. Patrekur. Valdimar lepur inn á línuna núna, nú eitthvað í uppsiklingu, Patrikur uppför hann inn á línuna og Geir og auka kast
auka kast, ekki víta kasti, Geir hafði aldrei hendur á boltanum. Sama kerfið eða hvað. Sýndist nú Héðinn gefa andvarða merkin, Sigurður Sveinsson nú kominn á ról hér. Og þá Gunnar Beinteinsson. Patrekur með skot og mark! Patrekur Jóhannesson kann þetta einna best hér á Íslandi að skjóta standandi. Það rosalega snögg skot eins og við sjáum hér. Bum! Gott mark. 18-9, 9 markamunur. Og Patrekur skoraði þarna annað mark sitt í leiknum. Barashenko með skot framhjá. Og við eigum möguleika á 10 marka forskoti hér. Guðmundur, ég held að það sé nú nokkuð sem að enginn þorði að vona fyrir leikinn. Nei, ég held að það sé alveg ótt að segja það. Við sjáum að það eftir sem að forustan hjá okkur eykst að því meira í styttaði sóknirnar meira af kvíkrósarnir og það okkur mjög í hag í þessari stöðu. Það sé ég óttast kannski mest hér í síðar alveg var slæmur leikafli eins og svo oft hefur komið hjá íslenska liðinu, hann hefur ekki komið ennþá. Það eru hálfnaður síðari hálfleikur, nákvæmlega núna, 15 mínútur eftir að leiknum. Héðinn Gilsson, uppfer hann eða hvað, nei, Sigurður Sveinsson, inn á línuna. En núna áttuðu þeir sig hvítrússarnir á Sigurði, Barashenko, og hann fer alla leið og skorar. Barashenko skorar hér 10. mark hvítrússanna og fyrsta mark sitt í leiknum. Hefur ekki skorað hingað til, Andrei Barashenko. 18-10, 8 markamunur. Við verðum að bíða með 10 markamuninn hennum sinn. Við viljum alltaf meira og meira, Guðmundur. Já, þegar vel gengur þá. Verðum við að passa okkur á því að ætla okkur af í þessu leik. Spila skynsemi það sem eftir er. Halda því áfram. Nú Patrekur á miðjunni. Héðinn hleypur inn. Og Sigurður! Og skorar! Sigurður Sveinsson! Inn Ég ætti ekki að segja gamli aldursforseti en alltaf að vera aldursforseti í íslenska liðinu. Þetta megi ekki segja að Dagur Sigurðsson hafi verið að fæðast þegar Sigurður Sveinsson lék fyrsta landsleikinn fyrir Ísland. Svo ungur er Dagur Sigurðsson frekar. 19-10. 19-10. Og einkast sem að hvítrússar eiga. Sigurður Sveinsson hefur skorað 6 mörg að lepa hér með boltan upp fyrir hann. Og Bergsveitmir! Börninn fyrst en Bergsveit svo, en núna kom Garpar út úr markinu. Og sá við þessum leik Bergsveins og núna skorar Kaleba. Þriðja mark sitt í leiknum og minkar muninn í 8 mörk 19-11. Þessi leikur tókst hjá Bergsveinu og Valdimar Lítsin áðan, en ekki núna. Fara rólega af stað, íslensku strákarnir hér í þennan sóknarleik núna. 19-11 eins og sjá má. Gengur allt saman mjög vel. Sigurður Sveinsson og Patrekur. Og Héðinu, Patrekur inn á línuna og Geir. Æjæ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 
Við sjáum að Hvítrússarnir eru eina ferðina búnir að breyta hjá sér varnarleiknum og spila núna 6-0 vörn og það eitthvað sem ég hef enga trú að þeir ráði við. Það verður gaman að sjá núna hvernig Íslendingunum gengur á móti. Ég gat ekki myndið skeið en okkur var sýndur þarna áðan sonur Geir Sveinssonar í stúkunni. Fylgjast með pabba sínum og félögum hans. Þá Sigurð Sveinsson og Patrikur. Og Sigurður inn á línuna á Geir eða hvað, nei. Auka kast á Hvítrússana. Þetta munaði nú minnst að Sigurður sendi á Geir. Geir var frí þarna en hann gaus að smíða með það. Já, Geirinn inn á Geir. Nei, fær boltan aftur Geirinn, heppinn. Patrikur í gegn, út í hotnið á Gunnar og þetta lítur að vera vítakast og ekkert annað á Sjárovarov. Já, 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 vel gert hjá Gunnari. Það sá rétt að Sjárovarov stóð inn í vítateignum. 19-11 og með marki hér úr þessu vítakasti staðan 20-11. Nýjum marka munur að nýju og í markinu stendur núna Ívan Garpar eins og undanfarna mínútur. Og Valdimar. Já, já, það dugir ekki Garpar á Valdimar. Valdimar á við marka Garpa og skorar hér annað mark sitt í leiknum 20-11. 20-11. 11 mínútur og 20 sekúndur eftir á leiknum yfirburða staða íslenska liðsins. Það engin spurning hvor megin. Nei, Patrikur Jóhannesson rekinn út af í 2 mínútur.
Ég held að Patrikur hafi verið rekin út og hafi verið að grípa þarna í peysuna hjá Kaleba. Kannski fáum að sjá þetta aftur en ef að tími minnst til. Já. Haldur hér áfram með leikinn. Kaleba upp hér og Bergsveinn er. Og geirnar boltanum lína dæmd á Vítrússana. Og við eigum enn möguleika á tíu marka forystu. Bergsveinn varði þetta 15. skot sitt í leiknum. Þetta ólíkindum markvæslan hjá honum í kvöld. Hann virðist að hafa lesið á algjörlega í, út og inn þessa leikmenn. Hann kominn í mættur í rétt hótt, hvað eftir annað. Þetta stórkostlega markvæslan. Bergsveinn hefur sem sagt unnið heimavinnu sína. Það ekki að segja annað. Við erum einu færri þó. Ég með boltan. Sigurður Sveinsson. Hann losa sig hefur við varnamanninn og þetta eru aukakast auðvitað. Hann lær hér bara við bara Sjenko, Sigurður Sveinsson. 21. Það deginu ljósara Sigurður Sveinsson hefur gaman af handbolta. Hann leikur hér af lífi og sál. Kristoffens sér og öðrum til skemmtunar. Héðin Gilsson og Gunnar. Héðinn, þetta ruðningur á Héðinn, já. Héðinn vissi það alveg leið. Garbún kemur boltan út í hóttir og þetta lítur að vera mark. Nei! Það Fíbovet sem hafði skot í slanna. Okkur til undrunar hér, Guðmundur. Já, það var svo sem segja það, en Bergsveinn kom þarna mjög vel út á mótunum og hann hefur skotið sjálfsagt aðeins á fast gólfið. Já, við skulum bara segja að það hafi verið Bergsveinn að þakka. 21. Við fáum enn möguleika á ná tímarka forystu. Það nú eitthvað sem engan hefði dreymt hér. Og Sigurður Sveinsson með boltan inn á Gunnar. Æ. Dandína og Gunnar Bindarsson. Rússatinn á boltanu hér. Barasenko og Mínevski inn úr hotninu. Og hann skorar aftur í hotninu nær. Þriðja markið í leiknum sem hann skorar. Og þriðja markið í hotninu nær. Sjáum þetta hér aftur. Það sendingu hér frá Barasenko og Mínevski og Julius Kísa látan fara. 20-12, enn fáum við ekki að sjá 10 marka mun. 8 marka munur núna og 8 minútur og 40 sekundur til leiksloka. En ljúkið þessum leik með 8-10 marka sigur í Íslands. Þá enn góð von. Valdimar nær hér boltanum, Lína dæmt á hann. Lína dæmt á Valdimar. Og nú geta rússandi minka muninn í sjömörn. Og nei. Þetta náttúrulega alveg út í bláin að reyka hann út að vera þetta. Að Héðinn, enda getur nú bara ekki hann aðeins brosað þessu að Héðinn. Þetta nú alveg út í hött er ég að segja. Þetta var ráðatúrlega strangur dómur fyrir lítið brot. En við verðum að sænt okkur við það, við erum einum færri áfram. Að vera það þó nokkuð í þessum leik. Hér kemur Jankimovic inn á og fær baul í staðinn. 20-12, 8 marka munur, úrstæðin geta minkað í 7 markir. Takk að Það var ekkert á þetta er það Guðmundur. Þeir dæma aukakast. Mér sýndist allavega eftir stefnu boltans að þeir hafi væntanlega komið í hann hefur náð að koma í hendina á honum þarna og boltinn fór hátt yfir þess vegna. Já, skulum beygja okkur undir það hér. Barasenko. Já, hann segur. Hann Andrei Barasenko skorar hér 13. mark Rússanna og annað mark sitt í þessum leik. Við sjáum að enn hafa Hvítrússarnir breytt hjá sér vörninni og takan koma núna mjög framarlega með tvo leikmenn. Annars vegar út á móti Sigurði Sveinssyni og síðan Patrik. Á móti Patrik núna já. Þetta er jafnvel út í Július líka hinum inn en skulum sjá. Er Július laus. Og við erum einum færri reyndar, Valdimar og Július og Patrikur. Július. Aukakast, Július veit alveg hvað hann að gera, hann bara fyrsta aukakast á Hvítrússana. 20-13, 7 marka munur, 6 mínútur og 50 sekundur eftir. Þessi munur þarf að vera eins mikið þessum mögulegt er í lokin, við höfum ekki glutra þessu niður. Sigurður Sveinsson. Æ, hefnin, fengur boltan aftur þarna. Július. Og hann ætlar bara inn og hann skorar þetta hlýtur að vera út af rekstur í 2 mínútur. Öðru sagt að með sjálfum sér því að þetta var reyn og beitt bakrýnding. Já, ef þeir allir verið að sanga með sjálfum sér þá verður þeir nú að reka einn af Hvítrússunum. Ég sá nú ekki hver það var út af. Þeir geta nú ekki orða fundist hér á bekknum Einar og Þorbergur. Og fyrir vikið fá þeir gull.
alls ekki samfarinn það heimir þarna hefur verið skrefa á Július eins og dómarnir gáðu til kynna en þeir gerðu mistök að það þeir verða að sætta sig við að gremmilafnir gremmil og gremmil bræðir hljóta vera bræðir næstu ekki nákvæmlega eins komum báðið frá Þýskalandi þannig að það verið 2013 og hér brotið á Patrik Jóhannessyni og enn vilja menn fá útafrekstur en ekki fá þeir það Já, það verið að koma að því Patrikur Július og Patrikur og hann skorar hann virðist hafa svo oft hýtið fyrir þessu Patrikur Jóhannesson skorar hér þriðja mark sínu leikum og 21. mark Íslands 21.13, sjáum það hér aftur hann virðist ekki hafa fyrir þessu Geysilega skotfastur Vínevski hér, Jakimovic Parasenko og börnin þar mjög vel það var Geir Sveinsson og reyndist nógu handveikja langur þarna Vínevski Kaleba Sjárovarov Kaleba Jakimovic og hér fellur Geir Sveinsson mið og fyllur sína menn áfram eins og sjámátti Jakimovic en Bergsveinn varði eða hvað, fór það í stöngina Já, ja, ég sýtist þannig að fara í stöngina það sama, hann var mættur allavega í rétt hór og ég var að kíkja á taftur bara þess að hann hefði allavega að varði þar Já það kunna meta þetta hér framistuð íslenska liðsins sjáum þetta hérna aftur og það þetta sé varið nei, stöngin út af hér Patrik með boltan og skref dæmdu hann 21-13 áttamarka munur Kaleba Parasenko inn á línuna á Barbasinski og það ekki hægt að halda honum það einu sinni hefur fengið boltan bröllið Barbasinski sem skorar hér fyrsta mark sitt í leiknum Já, mér sýnist Barbasinski ekki vera í góðu formi hann virðist eiga við meiðsli að stríða þarna í hné og afskaplega fúklamalegur 21-14, 7 marka munur þurfum að auka þetta minnstakosti upp í 8 marka mun og halda þið þannig og helst 9 fínast 10 nei, þurfum bara að segja að þetta sé allt eins og á að vera æ þarna varði Garpar mjög vel og reyndar glæsilega frá Patrik sem að þarna komin í dauðafæri opnaðist börnin hérna illa í árósunum Kaleba og hann skorar nú hann farinn að fá að leika lausum hala eins og hann gerði fyrirleiknum Gennady Kaleba skoraði fjórða mark sitt þarna þeir komið þarna á svo kölluðu öðru tempói í hraðaupphlaupi og Íslendingarnir voru ekki búnir að koma sér almennilega fyrir í vörninni 21-15, 6 marka munur eigum ekki missa þarna niður það er 3 mínútur og 25 sekúndur eftir geðin hefur boltan Patrikur og Patrikur aftur og Patrikur í gegn og nú skorar hann Patrikur Jóhannesson las þetta mjög vel hann bætti fyrir þetta Hann bætti þetta skot sem hann varði hjá honum að vann og þetta var mjög vel gert hjá honum, hann plantaði upp úr skónum hann. Hann gerði þetta geysilega vel, Patrikur Rússarnir reynlega ritnuð með því að Patrikur gæfi út á Sigur Sveinsson. Það var öðru nær Kaleba hér og enn skorað hann, hann kominn í stuð, skoraði fínta mark sitt þarna. Patrikur skoraði þarna á hann fjórða mark sitt í leiknum, 22-16, 6 marka munur að 9. Þeir eru að Bæta þetta aðeins, núna síðustu mínútunar. Jens Gilsson er með boltan og gefur skipanir. Valdimar og Héðinn, Patrikur og hann í gegn. Og skorar glæsilega! Patrikur Jóhannesson leikur hér mjög vel þessar síðustu mínútur. Sjáum hann lætur boltan með snúningi í gólfið Sjáði, bam, og við fór sem fór 23-16, 7 marka munur, Patrikur fór með 5 mark Rápalega vel gert Nú verðum við bara að vinna boltan Ekki fá okkur mark Kaleba Parasenko Og Jakimovic Parasenko Og fyrir út af nú Eir Sveinsson Nú skulum við fá endursýningu á þetta bara strax Geir Sveinsson trúir nú bara vart sínum eigin augum og eyrum. Hvað Geir að gera hér? Sjáum við þetta, fylgjumst með Geir hér í miðri mynd. Rífur hér aftan í
Klímovets en ekki er þannig Guðmundur við nú séð annað eins. Sjáum þetta hérna aftur. Klímovets virðist ekki geta losað sig frá honum. Nei, hann heldur honum að sé hraustlega þarna, það verður nú gert þessa. Jæja þá. Jakimovic. Dalepa í gegn, vítakast. Já ja. Er hár réttur dómur. Ekki þetta kart yfir því. Við verðum því að miður að sætt okkur við að vera einum færri þar sem eftir leiksins. Núna eru eftir 1 mínúta og 48 sekúndur, staðan 23-16, 7 marka munur. Sem að alls ekki hægt að kvart yfir. Og nú var það Guðmundur Hallgjörnsson að koma inn á og reista þessa verja frá Mikael Jakimovic. Tvö skora, tvö mörg og vítakosti. Tókst ekki hjá Guðmundi, tókst eins vegar hjá Jakimovic, hann skoraði þetta fjórða mark sitt í leiknum, skoraði aðeins eitt mark fyrir utan, þessi gríðarlega sterki leikmaður. 23-18, 6 marka munur. Við förum hér einum færri í sóknina, þegar 1:23 sekúndur eftir. Eðinn með frábæra sendingu á Valdimar, Valdimar óöppin þarna en það hotkast, segja dómararnir. Eðinn hér með boltan, sem hér á Sigur Sveinsson sem að komið inn á miðjuna. Július núna, nú hvílir Patrekur. Patrekur kom inn á og gerði sitt gagn heldur betur. Og þetta hlýtur að vera aukakast á Rússana. Því að Gunnar Beinteinsson gat nú bara ekki fóta sig þarna fyrir Húströmm. 10 sekundar eftir og við náum boltanum aftur. Æ, jú Gunnar, sendir hér á Július og hann komin í gegn. En í stanna, þetta lítur að vera aukakast. Nei, þetta agalegt að sjá. Því að það var brotið þarna á Gunnari Beinteinssyni og vítakast hvað svo rússlandur hérna. Þeir valda ekki sínu hlutverki hér undir lokin dómarinn, það ekki nokkur spurning. Taflan hér í Öðvitaðsvögg markataflan sínu 23-17, ég hef ekki veitur síðan að þessi 23-18. Það baulað hér mikið á dómarana. Dalepa ætlar að taka vítakastið. Og hann skorar þegar 5 sekúndur eftir, 23-19, held ég örugglega, frekar en 18. Og hér getur klukkan 23-19, lokatölur í leiknum. Fjaramarka munur í lokin. Sýna okkur 23-18 hér, en Guðjón Guðmundsson er niður á gólfinu, við skulum bara gefa boltan strax á Guðjón. Ég gríp hérna Sigur Sveinsson, hann átti sannkallaðan stórleik hérna, hann Siggi Sveins. Siggi, þetta var sárt að missa það niður, en frábær leikur hér í kvöld. Já, það var mjög sárt. Þetta bara úttaldi að við ætti verið nógu í lokin. Svo eru dómarnir alveg eins og gremlins hérna í lokin, taka okkur tvö mörk, gefa þeim víti og okkur ekki. Þetta átti að vera sjömerk, það hefði verið mjög gott. Geir, ef maður ræður þessa þýsku sendingu sem við fengum hérna, þá voru þeir nú allt annað en samfærandi þessir þýsku dómarar hér og alls einhver heimadómarar. Nei, en við kannski höfum ekki þetta rétt að beða einhverja heimadómara, en svona mörguleit að segja þeir að vera á móti okkur, en burt séð frá dómgæslunni, þá held ég að við spila mun betri leik hérna í gær eins og flestar áhorfendur hafa séð, bæði heima og hér í höllinni. Og ég held að þetta sem við ætluðum okkur betri varnarleikur og markvarsla hafi tekist fyllilega. Þannig að við getum verið vissalega sáttir við að vinna þetta en við áttum möguleika að vinna þetta með 8-9 mörkum og kannski eigum við eftir að sveikja okkur á því. En er ekki langsárast af að tapa stíin í Finnlandi? Það er eiginlega það sem að núna skiptir máli. Ég veit að maður búin að vera að hugsa það svona sérstaklega í gær en ég ætla að vona að það kannski smá glæta núna eftir þennan sigur og við sjáum bara hvað gerist. Hvað tekur við hjá Geir Sveinssyni? Verður hann áfram leikmaður með allt síra eða kemur hann heim og leikur með Val á Hlíðarenda? Ég að fara út í fyrramáli til Alþýra og ég að mæta þar á æfingu á þriðjudag þannig að ég held ég sé ennþá leikmaður þeim. Ég óska til hamingju með sigurinn, það var glæsilega gert. Og hér stæðsti maður íslenska liðsins, Héðinn Gilsson, og hann átti reynt frábæran leik hér í fyrirleiknum og hann fór úr axlarliði held ég í þessum leik en hélt áfram að leika á reynt ótrúlegum krafti. Þú fannst þig vel Héðinn í þessum leikjum? Þetta gekk já ágætlega, svona miðað við það, maður ekki mikill miðjumaður. Þá var þetta bara mesta furða hvað kom út úr þessu. Nú ertu rúmir 2 metrar og manni finnst á köflum að það sé ekki stundum nógu mikið unni fyrir þig þegar þú leikur með íslenska landsliðinu. Hvað finnst þér sjálf það? Nei, ég meina við erum með þetta landslið og það eru 12 jafngóðir einstaklingar í þessu og það verður bara hver að
hver að vinna fyrir hvern annan, þannig að það ekki þetta vinna fyrir einstakan. Þetta bara þetta liðsheldin. Hvað með framhaldið? Já, framhaldið, ég það fer veltu mikið á þessu leik hérna Rússa Króatía. Hvernig hann ber, en ja, það eitthvað smá glæta, víst, við náðum að vinna þetta með eitthvað 5-6 mörgum. En það hefur verið betra að halda þessi 8-9 mörgum. Þú lítur til himins og segir smá glæta? Smá glæta, verðum að ekki að... Hann Pálmi var að tala okkur á hann, hann lofa okkur allir góðu. Já, sagði Héðinn Gilsson og hann varpaði boltanum til Pálma Matthíassonar. Hann hefur lofað því að Íslendingar verði öðru sæti rýrnum. Við skulum vona að hans orð séu sönn, en með þetta sendi ég boltan á heimi. Það gæði fyrir Guðjón, hér sjáum við lokatölurnar og þarna var átt við Séra Pálma Matthíasson sem að er landsliðinu mikill stuðningur sem það er andlegur eða eitthvað fleira, en Guðmundur Guðmundsson, örstutt lokaorð frá þér áður við hættum sér í kvöld. Já, ég held að það sé óhætt að segja það að liðið mætti núna með allt öðru hugafæri í þennan leik heldur en að þeir virðast hafa gert í fyrri leiknum og ég meina, mér finnst grátlegt í raun og veru hvernig fyrri leikurinn fór. Ég held að við höfum séð það hér í kvöld að þetta lið Hvíta Rússlands alls ekki það sterkt að ég held að við verðum að gera kröfu það við hefðum átt að ná sigri í fyrirleiknum en það sem að við getum sagt þó, strákarnir sýndu mikinn karakter og spiluðu vörnina mjög vel núna, markvarslan var frábær og í raun og veru voru þeir á allt öðru plani heldurinn í fyrirleiknum og þess vegna náðum við þessum úrslitum. Heyrðum við það, þessu lokið hjá okkur í kvöld. Íslenska landsliðið verður í eldlínunni aftur á sunnudaginn eftir viku þegar að Finnarnir koma í heimsókn hér í Evrópukeppni landsliða. Guðjón Guðmundsson, Guðmundur Guðmundsson og Heimir Karlsson á tæknilegstöða 2 sem að hefur staðið sig frábærlega í þessum tveimur landsleikjum eins og við höfum séð hér svo vel í þessum útsendingum. Við þökkum allir fyrir okkur, verið þið sæl.